Iya, satu kita rekan di sini dari umumnya Royola buat Anda. Ya, satu kita akan dak dapet jaso tak lupa. Ya, bersama ranger kita Mr. Dian. Tinggi nan upe kejatuhan jua maninyo kato pinta akanya to maruru jantung di dado pa itu kini banyak kanda adape jaso talupo ba itu kini banyak nantasu kanda adape jaso talupo bagati titian lapu jalan kata tampu katonyo ka ganti indu
Sebut nama malu kan tak dapat jaso tak lupa.